ja Kingwell seal pea vastas ja on Kalevil olemas. Läheb Tallinna Kalev 64. Aga täna mitte, täna on Steve Kingwell. Täna on Kusonkovilt veel loengu kollase ka, kas tõmmas särgi üle pea. 65. Minutil Kingwell kollane ka veel otsa. Ka siin vakuilt. Palju kasti Kingwell võidab Sander Sinilaju vastu selle duelli ja... Ja on pall võrgus. Aga vahetus tehti nüüd ka ära 65. Minutil Juhan Jakoble väl. Ja Kingwell seal pea vastas ja on Kalevil olemas. Läheb Tallinna Kalev 64. Aga täna mitte, täna on Steve Kingwell. Täna on Kovilt veel loengu kollase ka, kas tõmmas särgi üle pea. 65. Minutil Kingwell kollane ka veel otsa. Ka siin vakuilt. Palju kasti Kingwell võidab Sander Sinilaju vastu selle duelli ja, ja on pall võrgus. Aga vahetus tehti nüüd ka ära 65. Minutil Juhan Jakoble väl.